M'a sera konosí ku e revista Prioridat na un manera masha spesial. Un bon alma a disidí ku e ta fortifiká mi, e ta sòru pa inspirá mi, nutrí mi ku e revista ei ku e tabata pone den mi brievenbus regularmente. I lesando e revista ei diferente artíkulo a fortifiká mi, diferente artíkulo tabata asina interesante ku mi tabata warda e edishonnan ku e tabata duna mi. Ta p'esei ami por konsehá tur hende, si bo por, buska e revista Prioridat pasobra sigur lo bo topa tópikonan ku lo edifiká bo, ku lo inspirá bo. Ami, si mi por tin un deseo, pa tur kas di famia tin un revista Edishon di prioridat sigur le ta di edifikashon pa kada unu. Bo tabata sa ku si bo sosegá sufisiente bo kurpa lo gradisí bo p'esei? Lo bo ke sa mas tambe ki relashon tin entre músika, siñamentu i memoria? Wèl, den e prioridat aki Lo tin rekomendashonnan tambe práktiko pa tur ku ta pensa pa kasa. P'esei, bo no por pèrdè e prioridat aki di e luna di mart. Pues, buska di bo awe mes den e orarionan di ofisina òf tuma kontakto ku nos na seis 85 40 37. Skucha nos programa tur djadumingu pa mitar di kuater na Radio Delta 92.7 i tambe wak nos live riba nos página di Facebook page. Prioridad, Prinsipionan di bida na alkanse di tur. Un felis felis atardi nos radioyentenan live riba nos Radio Delta y tambe nos oyentenan riba Facebook page y YouTube channel Radio Speransa Kòrsou. Ami Renista Mutuel realmente ta un placer pa mi ta huntu ku bo den esun rat di ora aki. Si si si, bo mes sa manera mitar di kuater bati ta ora pa bo revista Prioridad huntu ku bo. Awe un biaha mas nos lo ban nos lo ban dialogá en kuanto di un tema sumamente interesante. Sí, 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 oyente. Awe nos lo ban dialogá en kuanto di sosiegu. Bo kurpa lo gradisí bo pa esei. Anto bo sa, Ora ku bo pensa en kuantu di sosiegu, bo tin tendensia di relat'é ku drumimentu, drumi anochi, drumi mèrdia, òf bo sa da, manera nan ta bisa na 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 hulandes, bo ta dal un dutje bin bèk, òf na spañó un siesta bini bèk. Dus eigenlik ora bo tene sosiegu, kiko ta sosiegu eigenlik? E ta impliká drumimentu di bèrdat? I ki benefisio esaki tin pa nos kurpa? Interesante, no? Uhum, sumamente interesante. Pues, oyente, laga mi menshoná, si bo konosé un hende ku sa ku fe ora ku e lanta mehinta, e ta keda tra, tra, tra te ora ku dies or djanochi bati, anto e no konosé kiko ta Pauze, mira ki den pauze bo ta mir'é ku koi kome den banda, ku koi bebe den banda, tra ketu bai. Mihinta bo ta mir'é riba kaminda, pan, te, ketu bai. Anochi promé ku drumi, nèt promé ku drumi, ainda e ta ku su laptop. I bo ta puntra bo mes, e hende aki e ta sosegá? Si bo konosé un hende asina, oyente, mi ta invitá bo fe awor aki. Share i like e video aki. Abo ku ta skucha nos na Radio Delta, yama un amigu, yama un amiga pasobra lo e bay ta sumamente interesante. I e topiko ta, Sosega bo kurpa, lo e gradisí bo. Hmm, nos stay back un chis ya pa ta haña chèns di share e video aki ku bo amistadesnan. Radio Speransa Kòrsou. Radio Speransa Kòrsou, e radio ku lo kambia bo bida. Bo tabata sa ku si bo sosegá sufisiente bo kurpa lo gradisí bo p'esei? Lo bo ke sa mas tambe ki relashon tin entre músika, siñamentu i memoria? Wèl, den e prioridat aki lo tin rekomendashonnan tambe práktiko pa tur ku ta pensa pa kasa. P'esei, bo no por pèrdè e prioridat aki di e luna di mart. Pues, buska di bo awe mes den e orarionan di ofisina òf tuma kontakto ku nos na seis ocho sinku, kuarenta, 37. Skucha nos programa tur djadumingu pa mitar di kuater na Radio Delta 92.7 i tambe wak nos live riba nos página di Facebook page. Prioridat, Prinsipionan di bida na alkanse di tur. I nos ta ei bek huntu ku bo den bo programa ku bo revista Prioridat. Bo a kòrda like, share e video. Abo ku ta skucha nos na Radio Delta, bo a kòrda yama un amigu, yama un amiga. Pasobra manera mi a menshoná promé ku e break, lo e ta sumamente interesante un biaha mas ku nos tópiko sosiegu. Sosiegá bo kurpa, sosegá bo kurpa. Lo e gradisí bo pa esei. Uhum. I pero promé ku nos sigui bai den nos tópiko djawe tardi, mi tin ku introdusí mi kompañera, mi co-host di nos revista Prioridat, Meidelis. Meidelis huntu ku nos, manera pa kustumbrá kada siman di nobo nos dos ta huntu pa nos dialogá riba tópikonan sumamente interesante. Meidelis, nos ta ei bèk huntu! Asina mes, kon ta bai Riniska? Ta un placer pa ta huntu atrobe den e programa di Prioridad y un saludo special na tur nos oyentenan y tur esnan ku ta sigui nos via social media. Danki pa ta ku nos. Welcome atrobe den e programa Prioridad. Un placer pa ta ku boso. Sí, Meidelisa, un placer pa nos ta huntu un bia mas den e programa. Awor, Meidelis, papiando riba e tópiko di awe tardi, sosiego, sosegá bo kurpa lo e gradisí bo. Bo sa, promé ku breka orati nos tabata splika den e intro, ora ku bo pensa enkuanto di sosiegu bo tin tendensia di lenke na drumimentu, druma anochi, drumi merdia. Bo sa, ma es bisa na hulandes, pa dal un dutje bin bèk. Awor, mi pregunta ta, Medelis, sosiegu eigenlijk e ta drumimentu? Bon pregunta Reniska, paso e drumimentu ta no ta un parti di dje, no ta solamente, e ta enserá solamente drumimentu, no, e ta e tin hopi mas ke ber ku solamente un drumimentu un ratu òf drumimentu anochi. Pero ta un tópiko ku nos ta bai amplia mas awe tardi, spesialmente ku nos nos entrevista, nos guest awe tardi ku ta bai yuda nos den e parti ei. Keda pendiente. Asina mes, pues lo bay ta sumamente interesante, pero prome cu nos ban den e topico Medelis, pues a yama sinti cu mi tin cuminsa pa DJ caba, no? Ah, Sí, sí, pero sí. prome, pero prome cu nos bay den e topico, ta bon pa nos, pa nos oyentenan cu ta mirando nos pa prome, prome bia, scuchando nos na Radio Delta pa prome bia, cu ta puntra nan mes kiko revista Prioridad eigenlijk aki ta encera. Oyente, abo cu ta scucha nos pa prome bia, ta bon pa nos menciona. E revista Prioridad ta un revista ku ta sali mensualmente, dus kada luna di nobo ku un tópiko diferente, anto na diferente idioma. I mi bo sa, manera tur siman mi ta gusta introdusí e idiomanan, anto ami ta kuminsá ku esun di mi na papiamentu. Ah, anto manera bo a kustumbrá oyente ku ta skuchando nos tur siman di nobo Middle East. Kua ta otro tópikonan ku e revista ta bin? Nos tin diferente idiomanan ku e revista ta ku ta wòrdu produsí pa nos isla kinan na Kòrsou i nos tine no solamente na Papiamentu, tambien puedes toma te pedirlo en edicion en español, Prioridades en español, fenomenal. Tambe you can also order it in English, Priority in English for all our English speaking community. Natuurlijk hebben we het ook in het Nederlands voor al onze Nederlandstaligen die ons kan kunnen volgen. Y Papiamento y tambe nos tin esun masha special mes, cu ta esun di Frances, cu nos ta laga esey special pa nos esnan cu ta papia Frances por splica esey un tiki mas miho, bosan tur sa ken bosan ta, nos tin na Frances tambe. Oyente, Anto, pa esnan ku tende na hulandes, por ehèmpel, bo por bestèl semper na via Prioridad Facebook òf òf via Amistad Community Center òf F Facebook page Radio Speransa Kòrsou. Je kan ook een bestelling plaatsen voor Nederlandstaligen op nummer 5686262, 5686262 of kan je het ook bestellen via Wilhelmina, maar tijden nu is beter om het te bestellen gewoon via WhatsApp 5686262. Pero nos tin na sinku idioma na pa Kòrsou, ku tu pasobra nos ta un pais ku por papia diferente idioma, asina nos ta cater pa tur un i tur. Asina mes oyente ba tende, pero pronto nos lo haña esun na franses tambe pa Meida papia na franses. Asina mes anto ami ta keda ku mi dushi lenga di Kòrsou papiamentu. Pues oyente ba tende, bo por bestèl, bo por subskribí riba bo revista, bo por yama nos na No, bo por app, no bel. Bo por app na e number 685 4037. Anto asina bo tambe por subscribí pa ricibi bo revista na un suma masha chikitu mes. Lo tin diferente pakete ku bo por scoge for di dje. Dus djis app 685 4037 i lo bo nos lo nos lo duna bo tur informashonnan relashoná ku e revista. Ok, Meida, awor sí, nos tin ku banta nos tópiko, sosiegu. Bo sa, mi ta asina emoshoná pa e kos aki. Mi ta bira drenta, mi ke drenta den e tópiko, pero Meida, nos no manda saludo. Ah, nos tin ku manda nos saludo da pa nos oyentenan, nos radio oyentenan. Laga mi kuminsá manda un saludo pa un ser ku mi stima macha, macha hopi mes. E ta mi inspirashon kada dia di nobo, kual ta Meneer Moon. Tuel, si Donald Mutuel, mi tata ku mi ta stima asina tantu, papi un felis tardi pa bo, mi mama tambe ku bo sa, no mami mester bira yalurs, pasobra un saludo pa bo tambe na kas, un brasa grandi grandi pa bo, i tambe nos otro fiel oyentenan, Madeline, ah Madeline, un felis i dusha tardi pa mi tanchi Micha, Tonchi, ah mi por sigui tambe ku Hanna ku ta skucha nos fiel, mi Regia, Jenny ku ta share nos. App na kada siman di nobo, Diana, Diomali. Mira aki, mi kuminsá sigui menshoná asina aki nos no ta kaba. Pero por último, ah, abo ku mi no a menshoná bo nòmber no bira yalusi. Pero mi ke menshoná tambe pa Gianna Steven. Uhum, mi no a lubidá riba bo sa, nos t'ei. I un i tur ku ta skuchando nos. Meida, bo beurt. Sí, ta un placer pa tur esnan ku ta skuchando nos. Danki pa ta den e programa awe tardi trobe di Prioridad. Um, tambe pa tur esnan ku ta skucha nos rond parti di mundu. Nos ta kontento ku bosan ta join nos. For our English speaking people who are following us every week, who are also looking back at our, our programs on social media. Thank you for being present today also with us. Para nuestras amistades en, del habla hispana, muchas gracias por unirse con nosotros esta tarde y también por compartir este mensaje y también por um, um, comunicarlo también por social media. Muchísimas gracias por las redes sociales. Onze um, vrienden en gasten, um, welkom om vandaag met ons te zijn in dat programma. Het is uh, altijd heel fijn dat jullie aanwezig zijn, dat jullie ons kunnen volgen via social media of ons kunnen luisteren via Radio Delta of Radio Speransa Kòrsou. Welkom in het programma van vanmiddag. I ta naturalmente tambe pa nos oyentenan pa nan ku ta papia di habla papiamentu, bon bini i danki pa ta huntu ku nos. Bosan sa ken bosan ta i tur esnan ku ta skucha nos por promé bia tambe, bon bini den nos programa di awe tardi. Homber Meida, mi ta gewoon gusta bo sistema úniko di saludá tur e oyentenan na diferente idioma. Mi ta haña kos ei masha masha great mes. Pronto mi tambe ta hasi asina oyente, ma na diferente idioma. Pero eigenlijk ya kada ken ku nan kos si, pero Meida zuiver. Ok, awor si, awor si nos ta banda nos tópiko djawe tardi i ta p'esei mi ke introdusí. Mi ke introdusí nos invitado djawe tardi kual ta Rolston. Rolston kende ta e ta e ta e ta e ta e ta e ta deportista no Meida? Sí, Rolston tin su e ta e ta un deportista. Bo sa kiko ta kos oyente? Ora ku bo ta kuminsá bisa funshonnan no, e nòmbernan ta Asina tantu bo tin tendensia di dru, bo tin tendensia di brua den e palabranan. Pues mi ta kere ta mehor mi laga Rosa mes introdusí su mes, pasobra mi sa ke ta un eksperto den e área di ehersisio, anto e ta esun ideal pa papia en kuanto di e sosiegu aki. Manera m'a menshoná, si abo konosé un hende ku ta fo'i ocho ora i meinta te dies or e ta keda tras tret, anto e no konosé pousa, hmm, e programa aki te. Pues, laga nos introdusí nos awe nos invitado dje awe tardi, Rolston Engelhardt. Bon bini huntu ku nos den nos programa Prioridat, Rolston. Danki, danki, danki. Bon tardi na tur hende tambe. Danki pa invitá mi parti spesial aki. Um, sí, hopi danki. Rosa, probeer ku nos sigui ta bon pa nos bisa pa nos oyentenan ku ta bisa ta wak nos live riba nos Facebook page ku riba nos YouTube channel. Nos tin un view completamente nobo aki, ah, ku nos ta enjoy masha hopi mes. Dus, kumesa innovations. I awor a te prome ku Nos a introdusí Roston, mira aki oyente, Roston, mi tabata manera brua den palabra enkuanto pa bisa e e posishon ku abo tin ku bisa ku bo ta eksperto den e bai di ehersisio, pero lo mi a bisa bo sa mihó bo mes introdusí bo mes pa mi no brua kos, Roston. Aha. Ok, bon, mi nòmber ta Roston Engelhardt, mi ta mi tin 33 aña di edat. Mi a A studia na België, na e KU Leuven m'a studia. M'a studia sport voeding enanan y una bes hunto cu esey m'a studia sport en beweging tambe. Dus mi tin basta un par di kennis tambe over di beweging, over di cuminda, vooral riba e parti di sosiego tambe cu tin mester. Dus inderdaad, si tin mester di algun tips of kico ta, I'm your guy. Yes, ta p'esei mes ku ta nos invitada awe tardi, Rolston. Ah, anto ta bon pa nos menshoná esaki. Mei ku nos bai nos tópiko, oyente, abo ku ta skuchando nos na Radio Delta, por ta bo por tende ku nos ten por pega mirando ku nos ta den un inovashon akinan den e grabashon di programa via di internet akinan. Pues, dis, bo sa, bo tende stem pega un tiki patience, pasobra nos ta hasi tur esaki pa nos ta huntu ku bo den bo programa ku bo revista Prioridat. Ok, ban back den nos tópiko, Rolston. Sosiego. Den e revista Prioridad, sí, e ta bisa aki nan sosegá bo kurpa, anto bo kurpa lo gradisí bo pa esei. Anto e artíkulo aki a wòrdu skibí dor di Tanifel Castillo de Rodriguez, kaminda ta duna diferente estadístikanan. Anto e ta bisa asina aki, Rolston, nos ta biba den un mundu di krísis pa motibu di strès. Anto un estudio ku American Psychology Association a hasi ku e ta bisa akinanan ku mientras si un terser parti di e poblashon di Estados Estadonan Uní ta biba den un estado ekstremo di strès. Anto e ta bisa mientras ku kasi mitar, pues 48%, Ta konsiderá ku strès a oumentá den e último sinku añanan. Anto oumento di e nivel di strès ta hiba hopi hende na depreshon, obesidat i hopi otro enfermedatnan ligá ku trabou. Anto e ta bisa, Aunke desesperadamente nos ta buska un manera pa ta mas felis, mas saludabel i pa nos keda bon, hopi bia nos no ta realisá ku trabou dimas ta kabando ku nos bida. Anto tin bia nos ta hasi asina tantu esfuerso pa buska biennan material ku eigenlijk nos ta lubidá di sòru pa nos kurpa. Pero wak, lesando e stadístikanan aki, bo ta puntra bo mes, no Rolston, Ku eigenlijk den e tempu djawor aki ku nos ta bezig kuné, ki nos tin tendensia di pensa ku nos ta sosegando eigenlijk praktikamente dimas. Pero promé ku nos bai den esei, ki bo mes por bisa nos di esaki, Roster? Bon, inderdat, e punto ku bo menshoná ta hopi, ta hopi bèrdat. Pasobra hopi hende ta bisa ku awor aki nos tin tempu demasiado na nos man awor aki, aangesin ku a pone e parti di toke de keda 24 ora pa dia awor aki. Anto inderdaad bo lichamelijk bo ta bo ta descansa, pero esei no ta nifica cu mental bo tin e sosiego tampoco. Awor Anto esei ta, aha. No, no, sigui, sigui. Sí, anto esei ta un parti cu mi ke mi ke enfatisa hopi riba dje, sí. Pasobra tin bia bo ta pensa van bo ta lanta fi soño pero tòg bo ta sinti bo kurpa kansá. Anto bo ta pensa, bon, pero ayer anochi mi bai drumi seis or dje tardi, kon bin mi kurpa ta kansá asina anto? Ta ta kiko a bai robes? Pakiko? Anto esei tin hopi ta maka ku e sosiego mental ku bo no tin. Por ta bo ta bezig ta pensa van, oké, mi ta bintikuater ora será den kas, mi no por move, mi no por mag di sali, kiko mi ta bai hasi? Dus e ta algu ku ku tin ku tene hopi hopi kuidou kuné. E ta bèrdat, bo tin ku tene kuidou kuné pasobra wak Rosten, eigenlijk humanamente, a misa ki media por bisa relashoná ku e pida, pero eigenlijk hopi bia ora bo tene sosiegu Rosten, bo tin tendensia di pensa ku bo tin ku drumi, ke bo tin ku drumi bo ocho oranan, drumi den ora di mèrdia, dus eigenlijk ora mi drumi, Mi a sosegá, pero awor aki manera bo a menshoná den e toke de keda aki ta bintikuater ora práktikamente bo tin bo sosiego. Sí. Anto esei ta bira, e ta, e ta kansa, e ta kansa un hende. E por, zeker e por kansa un, un persona, pasobra bo ta sinti bo, bo no ta sinti bo den e, e vrijheid mas, no? Ku bo ta bisa at least bo por drenta den outo, sali bai kore òf bai kana un ratu den naturalesa òf hasi algu. Manera ku nan ta sigui bisa den revista, kiko un trabou ta kosta? E ta bisa, ora ku konstantemente bo ta pone bo kurpa den un situashon di konstante esfuerso físiko i mental i e kurpa ta sinti esaki manera un agreshon. M'a gusta e palabra ku e revista ta bisa, ha, Peida? E ta bisa kidat, agreshon dirèkt, anto e ta lòs Kímikonan pa protehá su mes. Ma gusta pidi ki paso kon e kon e kurpa por sinti agreshon dirèkt den e área aki. De ta bisa ki nan kímikonan manera adrenalina i kortisol, e famoso hormona di strès. De ta bisa manteniendo e kímikonan aki na nivel haltu den bo sanger pa basta tempu lo pone bo salú na peliger. Korekto. Sí, ta importante, specialmente awor aki den e tempo di eh, pandemia ku rond mundo ta bibando, ta un scenario promebia ku, eh, ku a pasa na mundo, ku bamisa tur e mundo a afecta, tur e país na, na rond parte di mundo, ku a pone ku eh, economia ta paralisa of ta slow down e ritmo di bida. Pero esei no ke mendi, manera nos invitado a bisa delantá kaba, ku hasta aunke un hende su bida ta slow down, Anto e e actividadnan por cambia, pero mentalmente si ainda e actividadnan no a cambia. Loke a sucede awor aki ta un reahuste di hasta e trahamento na cas, un reahuste di partinan social, un reahuste di partinan economico cu tambe tin efecto. Si mi no por produci, Mi no tin sigur ku entrada ta bin, anto tur e preokupashonnan ei tambe ta kuminsá bira un manera bo a bisa e ta bira kasi un atake kontra mi mi kurpa pasobra mentalmente mi no ounke por ta mi ta trankil por ta manera nos invitado a bisa e persona a drumi pero e no a deskansá. Anto ta p'esei tin yen e ta hopi bon mi ta e tema aki ta sumamente importante spesialmente den e pandemic time ku nos ta pasando Pa nos papa ban deliberá mas a fondo kiko ke men e sosiego. Pasobra no ta drumimentu so, anto manera nos invitado a bisa tambe awor ei, si un un hende no por sali, no tin e libertad di move bai pafó den naturalesa, no tin e libertad di move pa enkontrá ku amistadnan ku ta e parti emoshonal, soshal ku tambe ta importante, No tin e struktura o e framework pa traha. Mi bisa si ta ocho ora mi tabata traha, ora mi laga trabou mi ta yega kas mi a laga e los. Awor ki ta trabou ta huntu ku mi kaminda mi ta. E meni si mi no tin e struktura, si mi no tin e e patronchi ku mi por maneha mi mes, mi ta bai sinti por ta kompletamente ataká. Pasobra mi por drumi anochi, drumi atardi, drumi merdia, pero ainda mi no tin sosiego. So mi ta contento cu nos invitado cu ta experto riba e area ei por um, dialoga cu nos e, e topico aki mas a fondo. Of no, Rolston? Correcto, sigur, sigur. Um, mi ke hak aan un parti tambe ku um, laga nos bisa manera bo tin um, manera ora ku nos ta den toque den keda 24 ora. Manera nos a papia tambe ku bo ta sinti bo será, dus bo mente bo ta trese trabou tambe huntu ku bo den bo kas. Algun kosnan hopi simpel ku bo por hasi ku ora bo ta sinti bo mentalmente kasá, kansá, sorry, ta exercise. Esei ta algu ku ta yuda bo de-stress masha masha lihé mes. Anto esei bo por hasi den bo kas mes. Bo no tin no di mester di equipment ku tur eseinan, pasobra bo por hasi algun push-ups, bo por hasi triceps, bo por hasi squats. Anto kada un moveshon ku bo hasi, Ku bo hala bon rosea e ta duna bo rust mental. Dus esei souiso ta yuda bo tambe riba e parti ei ku ora bo ta sinti bo kansa físiko pero mental tambe bo ta bo bo por hasi algun exercise donde esei ta yuda bo ori pa bo por pensa atrobe di nobo haña extra zuurstof den bo mente ku asina bo ta bo ta haña un trankilidat den bo ori op dat momento. Ma kos e kos ku bo a menshoná aki, Rolston, pasobra wak, awor aki ku nos a traha na kas, no, ban pone un hende ku su hábito di bida normal, lòs di nos no ta tin toke de keda awor aki. Nan ta sali for di nan, nan ta lanta meinta seis or. Mira aki, so ora ku nan lanta meinta seis or ta un purá pa sali kaba, bo mester sa pasobra e tráfiko di meinta ei. Anto riba kaminda nan ta sali ku, no, nan ta drenta outo ke kòpi te, Ke pida pan? Of tinta, mira aki, tinta ku konchi papa, ku gona asina. Anto despues riba kaminda ata bo ta kome, pa despues riba kaminda mane lus bira kòrá, bo ta pasa e puri na kara, ke blush ku tipo di kona asina. Ey, ke men, ratu rabo bo di ku bo ta kita un tiki wembrouw tambe, mira kita yen kos ta pasa bo stuur. Ke men, tur e koi ta ruta pa trabou. Un hende no ta mira kon bo ta sali kas, komprende mi bon. Ta ora ku bo pega trabou nan ta mira un hende kompletamente transformá for di loke a sali kas. Anto ora ku nan drenta ban pa bira ki kai sinta na e birou ei pa bo por kuminsá traha pasobra bo tin ku deliver. Pa komo bo tin laga nos bai ponele time limit, deadline, ata e nomber ku mi ta buska. Ata bo ku deadline, si. Preshon, Pousa ta yega Ambrosna pasobra bo no a logra bo deadline, ora kon bo kuminsá meinta. A tapa bo den bo pousa ku bo lunch ban di bo, ku bo juice òf bo awa, loke sea, a tapa bo ta kome ke ku bai ta ta riba computer. Despues a tardi, si, bo ta dal overtime pa dal un pida pan tambe huntu kuné, anto pa no ta muchu pa bai ka ku trabou tambe. Ata bo sintá na kas ku trabou, ata bo ku bo kòpi kòfi, ku bo kòpi te, despues di trabou na kas. Anto ora dies or, diesunor parti, bo kurpa ta bisa, shutdown, ta basta, bo a kai drumi tras di e kòmpiuter ei, òf bo a bira subi kama den bo paña fe meinta. Ke men ta hopi kos ta sosodé. Awor un hende ku su ábito di bida no, Rolston, ta asina aki. E hañ'é den toke de keda na kas 24 ora pasobra ku tur kos a bira virtual. Bo ta komprondé ku ta pe ora ku el anda ta tras di e computer ei e ta sinta te anochi. Anto e ehersisio ei mi ta kere e ta hopi relevante. Dus ta bon pa bo menshoná ki tipo mas mas den detaye por por ta e hende ku ta sinta den e situashon i por bisa ok. E hende ku Reniska ta bisita ami. Aparte di hala rosea, kiko mas mi por hasi? Kiko mas bo por hasi? Yes. Ja, ok. Um, e parti ei, um, bo sa ki mi ta haña hopi, hopi um, belangrijk, ku mm -hmm. Papa Dios a duna nos wowo pa nos mira, no? Anto, op een gegeven ogenblik, ora bo ta sinta asina tantu tras di un screen, di sea telefon of computer of, of iPad of kiko ta, bo wowo mes op een gegeven ogenblik ta kuminsá kansa, bo mente mes ta kuminsá haña doló di kabes, ku e mes ta bisa bo van, ey, kompader, tende ki lanta riba un ratu, bebe un poko awa, kan ròntje. Dus, e persona ei ku ta den e situashon ei, ku ta konstant tras di e kòmpiuter ei, naturalmente ora e ta na trabou, e tin su deadline ku e tin ku hal, anto e tin hopi wowo mas ta wak e tambe. Dus su mede, su mede, medewerker, su shèf ku tur eseinan. Pero na kas bo no tin e preshon ei. Dus e persona ei tin ku kuminsá na ora e lanta mehinta, meditá un ratu, papia ku Dios, hasi orashon. Lesa matutina, lesa un buki di Dios lokual ku ta trata di Dios. Anto esei ta e promé stap kaba ku lo duna bo mente un trankilidat pa ora bo tin ku bai traha, maske ku bo tin e deadline ei, bo por traha hopi mas trankil i hopi mas efisiente. E tweede stap ta bira eri ku una bes ku bo wowo ku bo mente mes kansa, bo mes ta sinti van mi tin ku lanta, anto bo sa eri ku bo no tin e preshon di bo shèf òf bo medewerker òf yu hende rondó di bo, ku bo mes lo bisa van oké, na mi baha e laptop un rato òf paga mi telefon, laga mi bai hasi algun exercise. Anto e parti di exercise ei ori ta bira ku bo por kuminsá masha simpel mes. Bo por kuminsá ku e basics nan. Bo por hasi algun push-ups bijvoorbeeld. Esei ta e e téknika di push-up pa ora bo hala rosea òf eigenlijk ta bisa asina aki, kualke un exercise ku bo hasi e parti di hala rosea ei ta algu ku ta bai trankilisá bo mente ori op dat momento. Ku ainda asina bo ta bai lubidá riba trabou mes un ratu, ku ora bo kabe hasi exercise ku bo lanta bo mes ta bisa pa ai no yu, bo sa kiko? Mi tin e deadline pero mi sa ku bandi mas atardi anochi nei mi por pick up un ora mas, un ora i mei mas, anto mañan mi ta sigui kuné eur. Dus eur e partinan ta bira eur ku bo por hasi algun exercise, dus esnan ku mi por menshoná awor ku bo por hasi na kas ta push ups, Bo ta hasi squats, bo por hasi tricep dips, bo por hasi walking lunges, um, bo por para pafó riba bo balkon un rato hasi jumping jacks. Dus tin nume, numerous um, exercises nan ku bo mes por buska tambe riba YouTube. Anto ku bo por hasi nan ku asina bo por haña e, e breakthrough un rato di e continu werken, werken, werken tras di e screen. Anto ta sumamente importante, danki Ros, ta sumamente importante tambe pa trece dilanti ku e e lifestyle di e e ehempel ku Reniska menciona, e lifestyle ei no ta sustainable. Un persona ku biba asina ei, ta un par di aña su e ta bai. E persona asina no por sigui tur su bida asina, pasobra manera Rosan a bisa tambe, nos kurpa a wòrdu diseñá Ku e mes ta manda señal. Un kurpa asina ta manda señal ku e ta shut down. E persona ta den un burnout pasobra e no ta sustainable. E ora e persona ta yong e no ta sinti. Pero e ta bibando riba borrowed time di mañan. Anto e kos ta ku in loke e e revista tambe ta bisa, ora bo tin short breaks, tempu di rehuvenesé bo mes, e ta pone ku bo ta bira mas efisiente, mas produktivo. E ideanan ta flow mas fácil den momento ku si bo lanta, mane e ehèmpel ku awor usa, één stuk door, na largo plaso bo ta bira ménos efisiente. Oyentenan purb'é un bia, bo ta lanta un momento, tuma un break, bai bin, ora bo bin bo ta bin mas clear, bo mind mes ta mas clear y bo por engage atrobe mas fácil y e ideanan ta flow mas. Ke men eigenlijk ta mas miñó pa bo mes, mas miñó pa bo trabou, bo ta alcansa hopi mas cos den e tiki tempo ora bo focus completamente. Pero e ehempel cu a wòrdu usa tambe ta difícil pa un persona cu a costumá cu e ritmo di bida ei pa e transformá Bai reahustá su bida i adoptá un struktura mas sano. Pasobra su mente tambe ta bis'é, No, semper m'a funshoná asina ki ta asina e kos ta bai. Keme e persona por haña strès mes ora e ta bezig ta rèst. Pasobra su mente ta bis'é, Ba mira, ba mira. Pasobra el a wòrdu reprogram, el a wòrdu, pero m'a gusta ki Rosa na bisa, nos kurpa a wòrdu diseñá, he. Ku mi no ta funshoná asina, pero a lo largo di bida un hende por reprogramá su mente gewoon p'e mente kere ku e sí por. Siendo ku e no a diseñá asina. Ke me esei ta importante pasobra manes e revista tambe ta bisa pero e kurpa sí ta manda bo señal. Bo ta kuminsá haña doló di kabes, bo ta kuminsá haña ansiedat, un hende por haña problema digestivo, hipertenshon arterial, kuminsá bira Haña peso. Um, um, subi di peso, mi kemen, sorry. Um, um, haña dificultad pa drumi. Un hende no por drumi, eigenlijk tin bia, bo tin overactivity. Ku ora bo tin bai drumi, bo mente ta asina riba un adrenalina. ku e no por rest. Un hende por drumi ocho ora den e kama lanta mesun kansá, mas kansá mes. Anto bo sa, mi sa si oyentenan sa ku si bo drumi dimas tambe ta hasi bo kurpa daño. Of no, nos no i tambe bo tin, anto esei tambe bo mente, bo memoria ta deteriorá, bo konsentrashon ta, ora bo kuminsá, ora bo no por konsentrá mas, eigenlijk bo tin ku stòp un ratu. Kambia di aktividat, hasi un kos sosial, bai bèl un hende, hasi un kos, sali, si bo no por sali, wak den bentana, imaginá ku bo ta na laman, loke sea. Anto, loke tambe bo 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 a hasi problema ku kurason. Anto promé ku mi duna e palabra over pa nos pa nos invitado tambe, un di e ehersisionan ku bo por hasi ku ta fásil ku un hende por hasi tur kaminda na su kaminda ku tin flur, muraya òf riba bo kama mes ta plank. E ta hasta, e ta hasta un ejercicio pa bo cardio, aunque bo no ta haciendo, bo no ta move, pero de circulacion di sanger sí ta pone ku e ta bira un actividad cardiovascular, cardio, of no, nos, of no, Ros, te da bo ku ta experto e banda. Sí, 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 sigur, sigur, Melis, ba, ba expliqué perfectamente, sí. Asina mes e ta, ora bo plank, inderdaad, maske ku bo no ta moviendo, haciendo ejercicio um, intens, dus ku bo ta move, pero bo ta bezig ta werk tur bo muscle groups nan di mm -hmm. lo, uh, upper body te ku bo lower body. Dus esei mm. inderdaad tambe ta un ejercicio ku ta yuda bo zeker weten tambe pa bo por distraer bo mente un rato. Esei ta hopi bon, sorry, rápidamente, esei ta un hopi bon ehersisio pa ora un hende ta bisa mi no tin hopi tempu, mi tin ku tuma un break. Pasobra mi ta mira hopi, mi ta mira tambe na ora e na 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 e organisashonnan tambe ku na paisnan internashonal ta un kos masha normal. Pasobra plank bo por hasi den un minüt, bo por hasi sesenta, bo por hasi trinta sekònder, dos minüt, nan ta gewoon bai plank un ratu, lanta sigui. Anto Tur hende tin un minuut of dos minuut pa usa. Anto si bo hasi intervalsnan di plank durante dia, tambe bo ta hasi bo objetivo. Pasobra tin hende ta bisa mi no, mi kurpa no ta fuerte ainda pa mi bai hasi otro, pero kuminsá poko poko, kuminsá na e nivel ku bo kurpa por. Juist, anto esei, si mi ta mag di haki un rato, esei ta e key point di e Exercise i ku sosiego ku bo tin ku tuma un rust. Manera Madelise tambe a bisa wor, bo mente ta op een gegeven ogenblik asina programá, pero bo por kambia bo mente si tiki tiki bo train bo mes pa kuminsá. Laga nos bisa inderdat, mi no tin, e persona ta reklamá, mi no tin hopi forsa den mi brasa òf mi no por hasi kiko. No ta nada, bo ta kuminsá ku dertig sekondo bijvoorbeeld òf twintig sekondo. Anto hasiel den e intervals. Dus laga nos bisa, ba lanta me hinta, ba hasia twintig sekondo. Ba parti dos or mas o menos, of mitad di tres, ba bole hasia twintig sekondo. Dus tiki tiki asina bo ta build bo mes op, anto bo ta bezig reprograma bo mente pa bisa van, ok, mi tin mester di e switch aki pa mi por funciona optimalmente, anto asina bo ta duna bo curpa tambe e confidence cu bo por haal locual cu bo kier haal. Sí. Y tambe ta relaciona rápidamente, sorry. Tambe ta importante pa pa um, um, highlight ku mas un hende hace ejercicio, eta ko, er, e, e relacion ta directo, direct correlation. Mas bo hace ejercicio, mas mihó bo ta descansa. Mas mihó bo, mas ejercicio bo haci, mas lié bo ora bo bai descansá den tur área, ke men si bo drumi, si bo sinti un ratu. Pasobra ora bo ta hasi ejercicio tambe e guilt feeling, purbele, oyentenan, e guilt feeling di ora bo stop di traha sinti un ratu, e guilt feeling ta menos. Pasobra bo kurpa a wòrdu di train ku ora mi tuma un break tambe mi ta bezig ta build mi mes up den otro areanan. Anto esei ta algo ku un hende ku a programa su bida ku ta traha so mi ta traha ku eigenlijk ta un desaroyo ku no ta holistic, e persona a desaroya un parti, e parti mental so e no a desaroya e parti fisico, emocional, fisico, si bo ta Ta vanuit un balanse desproporcioná, mientras bo ta purba di bira holistic atrobe, bo ta constrain bo mes cu ora mi tuma un break, mi ta haciendo mi mes tambe bon. Eigenlijk mi ta trahando riba mi mes. Un hende por programa su mes pa bisa, ora mi tuma un break, mi ta stimando mi mes, mi ta trahando riba mi mes, ora mi ta trahando pa ami. Paso e guilt feeling emocionalmente tambe nos tin ku deal kuné. Pasobra si mi ta descansá, pero mientras mi ta descansá mi ta sinti guilt, Na largo plaso e no ta hasi mi bon, paso guilt no ta bon. Siendo ku guilt no ta nesesario ora bo tin ku deskansá. Bo kurpa mester di dje. Pero esei ta un otro área atrobe. Sigui bo no, Arenita. No, mira ki ta masha ora mi ta pidi un palabra aki. Pero mi Sorry, mi ta emoshoná ku e tópiko aki. Ai no, no worry, pero e tópiko ta emoshoná nos tur aki, meida. Pero ta bon pa menshoná ku e guilt ei no ta kulpabilidat. Bo sa kon? Paso Ja, tiene te te bisa guilt, pero no por comprende. Ok, guilt. Ta e culpabilidad. Entonces, e parte ta for di balansa, porque no ta for di balansa. Awo, pero guarda, te sa mi quiere maar aqui, mi te sinta tende bo san pape aqui, mi te como asina interesante. Pero, Roston, a mi también werk cerca bo aki. Bo a menciona pari nomber aki ku ta squats dip size of mira aki anyway mi no por ni pronuncia na anto mi ta listo splica un parte di plank aki como a masha great pero bo por yambo cu hende cu ta scuchando nos ta bisa bon di kico e hende na aki ta papiando dus awor lo mas ya hopi great cu um, cortipo asina cu bo por djis splica eigenlijk kico ta e plank eigenlijk dus Kiko ta e ehersisio di plank, anto e squats ku e triceps ku bo menshoná, pa e oyente por mir'é, anto mi ta kere verder nan lo tin ku busk'é riba YouTube. Pero si, splika nos e e plank, e squats, pa e hende por mir'é. Kiko e ta? Ok, kiko e ta? Bon, nan mi purba di splik'é asina aki. Plank, e ta hopi fásil eigenlijk in de zin van ta drumi bo ta drumi abou. Dus bo ta drumiendo abou, plat gewoon asina aki. Anto lokual ku bo ta bai hasi op un gegeven ogenblik ta, bo ta bai pusha bo tenchinan na laira, dus bo ta lanta bo kurpa for di suela, anto bo ta bai steun riba bo elleboognan. Ja, dus esei korekto. Manera Medelisa kabe mustra awor, precies asina. Dus bo ta bai steun riba bo elleboognan eri, anto ku bo tenchinan na laira. Anto bo ta, bo no tin ku laga bo barika bai plat abou. Bo tin ku purba na mantene bo mes zo strak mogelijk ariba. Asina bo ta work bo core, dus bo, nan e bisa na, bo, bo buikspier, nan e bisa asina. Anto huntu ku esei bo ta bezig ta target bo chest, bo brasanan, bo schouder, bo pianan, bo kuiten. Dus asina bo ta bo ta bezig train full bo bo body area. Esei ta esun di plank. Dus kualke un persona ku ta interesá pa wak, bo por subi riba YouTube anto bo ta gewoon skibi plank, P-L-A-N-K. Alright, planking. Bo ta haña, bo ta haña numerous videos di nan ku hende ku ta hasta hasi un standing plank ku ora en bes ku bo ta bezig ta lent riba bo elleboog so, bo ta pusha, hasi manera ta un push up, dus bo ta pusha bo mes afó, bin bek riba bo elleboog. Pusha bo mes afó, bin bek riba bo elleboog. Dus esei tambe ta un challenge pa e personanan ku ta ègt sinti ku nan ke un challenge, mi ta rekomendá esei, pasobra e ta ègt yuda bo hopi. Ke men tin plank pará tambe. Alblief? Ke men tin plank pará tambe. No, no, no. Plank, e, e, e palabra mes ta bisa, plank ta, ta planki, dus drumi plat. Ok. Dus e manera ku bo ta drumi plat ei asina ei, bo ta pusha bo elleboog ariba hasi manera ta den e push-up stand bo ta bai para. Sí. Pero mi ke men esun otro ku bo menshoná ku ta e challenge ei, ku ta mane pará ku bo ta pusha Ku bo ta pusha for di muraya, of por ta ama kopa ni robes, no? Ku bo ta pusha for di muraya. Esei mi ke men. No, no, no. Na, na mi explique, na mi explique no, no manera kore mas mihó, Uri. Bo no, bo ta gewoon drumí abou. Dus e mesun posishon ku bo ta mantené ku bo elleboognan plat abou, gewoon bo ta pusha, en bes ku bo ta laga bo elleboognan abou, bo ta pusha bo man bai afó. Dus bo ta, ainda bo ta plat riba vloer. Oké. Ja, dus bo no ta separá, bo ta hasié na muraya, na riba vloer gewoon, sorry. Oké. Awor e squats. Squat. Squat bo tin dos diferente manera pa bo por hasié ku ta hopi efektivo. Bo por hasié e normale squat, kual ta bo dos pianan pará banda di otro pero riba schouderlengte. Ja, dus no bai hal'é muchu afó ni muchu serka. Kon bo schouderlengte mas o ménos. Anto bo ta sak door di bo rudia, purba na tene bo lomba zo recht mogelijk, anto bo ta sak bai abou, anto bo ta lanta bek. Esei ta e regular squats nan. Bo tin e otro ku ta e sumo squat, esei si bo ta habri bo pia un tiki mas tantu ku bo schouderlengte, anto bo pianan en bes ku bo tenchinan ta mustra stret bo dilanti manera e regular squats nan, bo tenchinan ta bai full afó. Ya, dus bo por bisa ongeveer bo tin dos tegel, si bo tin tegel na kas, ongeveer e lengte di dos tegel banda di otro bo tin ku posishoná bo pianan. Anto bo tenchinan ta mustra afó. Ya? Anto e ora e posis e e e e maniobra ta bira mesun kos ku e regular squat, sak dor di bo rudia, pero purba na tene bo lomba zo recht mogelijk. Juist. Ya asina bo tin e korekte forma. Pasobra hopi hende tin e tendensia di ora nan sak, nan ta baha nan lomba. Anto ora bo baha bo lomba, bo ta belast bo onderrug. Anto esei si op den duur por krea un problema basta grandi, vooral pa e hendenan ku no a kustumbrá ku exercise bijvoorbeeld, den binnen twee dagen bo ta sinti e e aching den bo lomba ku bo no por soportá. Dus ta hopi importante pa bo paga tinu ku ora bo ta sak, sak stret door di bo rudia, Anto mantené bo lomba zo recht mogelijk. Interesante. Ke men oyente, oki nan bo san hay un tiki les di exercise aki, ma ko ki ma shi tambe debe purba esaki nan. Sigur, sigur, ma gusta plank ei. Ma yigi hasié de paso, pero mira ki bo ta keda manera ku un manera un doló den bo den bo cosa na bo barriga Den bo i buikspier. nada, den bo buikspier, juist. Pero e ta efektief. Awor, Ban bek den e parti aki, awor ku nos haña un parti di ehersisio, ban bek. Un hende awor ku ta sinta na kas bisa oke, ami ta tuma mi pouze, mi no tin e parti di ehersisio, pero mi ta sinta wak pelikula. I men awor aki ma mi no ta riba computer mas, pero mi a bai sinta wak dos, tres pelikula pa lucht mi mente. Ku bo bisa mi djesei? Ta sosiegu? E no ta sosiegu direct. Uh, of nou bisa assim, Niki, sí y no. Sí y no. Okay. Pero ela vai relax, um, eh? Hable? Ela vai relax. Tres películas. Ela vai para relax, sí. Ela purba no vai para relax. Ela purba, me gusta a palabra. Sí, sí, ela purba, pero ese no é caso. Você bota queda bezig mentalmente, você bota wak Um, locual cu bo ta mira riba e screen ta mes cos cu bijvoorbeeld bo ta bezig ta wak riba bo telefon of riba bo laptop of ta. Dus, pero ta depende, ta depende ki tipo di programa ami ta pensa ki tipo di programa bo ta wak. Bijvoorbeeld, si bo ta bisa bo ta bai distrae bo mente pa bo wak un film dos, tres ora largo, locual cu ami por conseha ta wak un film bijvoorbeeld cosa di naturalesa, National Geographic. Discovery Channels. Bo sa con dus aunke cu bo mente ta aunke cu bo mente ta ta sigui procesa e cosa mes, pero e beeldennan ta duna bo e tranquilidad. Bo ta wak naturalesa, dus juist, e ta duna bo toch e descanso pa bo por relaha. No ku bo ta bisa manera, ok, na mi bai descansá, mi ta relaha, mi ta bai wak peliculanan di action bijvoorbeeld of thriller. Mira ki Loke ku bo ta bo ta kai gusta. plat mesora. Bo ta sinti perseguí. Sí, sí. Algo ta hopi bon tambe ta bijvoorbeeld um, cosnan di, di um, comedies nan bijvoorbeeld. Dus un cos ku bo no tin ku pensa hopi. Gewoon bo ta wak, bo ta haña un joke, bo ta hari, en dan that's it. Esei tambe ta yuda bo mente tranquilisa ku bo no tin nodi di di ta den un tension di di wak un pelicula ernstig toch keriendo ku bo ta bezig ta descansa bo mes. Pero bo sa kiko Noro, um, Berenice, Berenice bisa e pregunta interesante. El a pone, mi ta kere, p'esei mes el a bisa e motibu ei. El a bisa e persona ta bai desca, ta bai purba di relaha su mes, Pero el a bisa e ta bai wak tres película. Anto normalmente ora un hende ta bai wak tres película, kiko nan ta yam'é? Maraton di película. Maraton tabata bisa ku ta un ekseso di esfuerso di kurba. Korekto, korekto, ta demasiado. Ke men eigenlijk laga nos dan pone por bisa mi ta wak un película tambe, ora tin hende ta gusta wak un, dos, tres, dan gewoon e ta den nan. Ke men eigenlijk un di dos ora ta oké. No, pero wak, e kos ku bas e pregunta tabata basi interesante. E persona ke deskansa viendo tres película. Ke men si bo tuma un break, ta otro ku bo bisa ke awer nos ta awe nos ta hasi un maraton. Es korekto, korekto. Anto esei ta, mi ta e e e e pregunta hopi bon pasobra un hende por kere, anto ta p'esei tambe nos a bisa den na kuminsamentu. Descanso for riba demasiado tampoco no ta bon, ke me ora bo drumi demasiado, pero si un hende entretene su mes demasiado extremadamente tambe e, e, e ta pasa di ta di sinti su mes ke ta recrea, paso eigenlijk ora un hende mester un break, bo ta recreando. E Rolfson a bisa ta bon pa wak un pelicula National Geographic, paso bo ta bai bek pa e creacion, den naturalesa ku ta nos curpa wòrdu traha, ku bo ta haña algo ora bo Bo ta wòrdu invigorá ora bo ta exposed na naturalesa. Pero ora mi hasi dimas, trobe mi kurpa ta bai kuminsá sinti kansá. Pasobra bo kurpa semper ta trigger ora bo hasi algu dimas. Asina nos a wòrdu kreá. No importa kiko bo hasi, si bo hasié dimas, bo sa ku si asta bo bebe awa dimas, bo kurpa ta reakshoná. Tur kos dimas e ta reakshoná. Pero shona wara papi, juist, pero papiando riba esaki, pasobra mirando ku nos tempu, ta bon pa nos, nos a papia over di ehersisio, nos a papia over di e deskanso di mas tambe por hasi daño, pero tin un realidat den esaki tòg, ku eigenlijk awor aki, vooral den e temporada aki, hopi hende tin strès tòg. Ke men apesar di tende ehersisionan, apesar di tende tur esakinan, tin hende di djis e echo lo mai lòs for di tin trabou. Pasobra awor nos a papia di e sektor di trabou, pero tin hende ku no tin trabou tras di laptop. Dus nan ta gewoon na kas, anto e echo di será den kas, e koe mes riba dje ta un strès. Anto lòs for di esei, Bo ta haya diferente videonan riba telefòn over di e pandemia ku ta pasando rònt. A tapa den si notisia ki banda nan hende tin miedu. Mira ki un hende bira nister Hesu man na kabes ke men òf di dal dal un tosa ma pega mi Dios yuda mi. Kier men ke men eigenlijk e miedu e situashon pasobra wak laga nos ta realístiko tin hende ku den nan bida diario nan a kustumbrá di Lucht na trabou. Dus na no, kas no ta nan kamin di lucht. Nan ta lucht na trabou of di nan happy hour. Bai kana, bai landa, pero awor aki bo no tine. Bon por kana, bon por landa, bo no ta na trabou, bon por disidí ku bo ta bai sinta seka seka wancho, bai sinta papia un ratu, bai lucht, ta den bo kas será. Anto e kos ta un stress riba su mes. Aunke e motibu ta great, e motibu ta pa nos salú lòs, nada kontra oyente, nada nada kontra, mi tambe ta eens pa protehá nos, pero e echo ta e strès ke ta trese. Anto den e revista ta bisa bo kon esaki por afektá, ta bisa bo kinan dor di strès un tersera parti di personanan nan kuminda ta pasa nan voorbij. Dus nan no ta kome optimal of nan ta kome di mas. Wanneer ten bate ki hopi nan ta subi di peso i bo gaat ervan uit. E ta bisa bo aki nan nan ta kome den ekseso. Otro ta huma den ekseso, bebe alkohòl den ekseso, hunga wega di video den ekseso. Mi ta puntra mi mes, kiko hasi pa nos por deal i manehá ku e strès aki? Esei ta mi E pregunta. parti mas aha, e parti mas importante einanan ta orashon. Ok. Ora bo tin e kontakt, si si bo ta na kas sintá, bo no tin trabou, bo ta bo ta hasi e e e e gaming of e peliculanan of kico ta un parti hopi importante fuera di e ehercicio tambe ta pa bo tin contacto cu Dios. Paso wara So Roster, ora bo esey bo ta tambe ora bo tin e contacto cu Dios bo haci oracion. Aha, so si. No, mi di ora cu bo ta asina djis segun cu bo ta sigui splica riba dje nan tin nan debe di paga tambe. Te nan tin e preocupacion tambe di fin di luna, como mi ta haci biba? Of lo mai fin luna, kico mi ta come mañan? Pasobra mañan un parti so di mi salaris. Si, sigui. Si, anto Uri, e punto cu bo trece dilanti ta hopi importante, pasobra berdad, hopi hende ta ta raak desespera ora nan sa cu ey ta mitar salaris mi ta haña of mi no ta haña salaris, ta con mi ta bay haci? Anto ori si bo tin e parti ei di um, orashon ku eseinan, esei bo ta duna bo konfiansa den Dios. Anto eenmaal ku bo ta duna bo konfiansa, bo ku bo tin fe den Dios, bo ta duna bo konfiansa den Dios, Dios lo sòru tambe pa bo haña lokual ku nos tin e tópiko awor aki, deskanso. E ta na bo e trankilidat físiko plus mental plus e lo provee pa bo pa bo por haña lokual ku bo ta buska. Por ehèmpel, um, un, un voorbeeld ku hopi hende sa, sa di dje, of althans mi ta supone ku hopi hende sa di dje, tin un, un persona ku tabata ta, um, e no ta sa kon e ta tin ku breng door su dianan. Dus e no ta por a kome, e no ta tin, e ta tin hopi moeilijkheden, e no ta tin trabou, nada di esei. Anto un bia un meneer a bis'ele, Bo sa kiko, bai agi, bai agi purba, bai agi hasi orashon na Dios, bai agi konfia Dios algu. Si, no, si, semper mi ta papia ku Dios, pero ta manera Dios no ta skucha mi, Dios no ta tende nunka. So, mi ta puntra Dios kada bes, pero mi no ta haña nada. Pero esei ta pone ami pensa, Eury, ku por ta e ta puntra Dios pa e djis haña lokual ku e mester, kual no ta malu, no komprende mi malu, kual no ta malu, Pero bo ta hasi el e djis pa bo haña kos, anto bo no ta bezig ta konfia Dios ori ku E lo obra pa bo. Anto ora e parti bini ku di bèrdat bo ta bisa, Señor Dios, bo ta mira mi situashon, bo ta mira den kiko mi ta, den den kua situashon mi ta awor aki. Mi no tin nada pa kome, mi tin, mi no tin trabou. Bo sa kon ora bo ta papia sinseramente ku Dios, souiso Dios lo skucha bo i E lo bai proveé. Pero bo tin ku hasiel ku un oprecht hart sí. Hopi bon, Rosna, pasobra loke mi ta gusta aki ku Rosna ta bisa ku Dios lo proveé. Dios ta proveé tur kos. Ta su palabra ta bisa ku e ta proveé. E por proveé asta un pas mental ku ta su provishon, miéntras e e rekurso material ta yega. E e mes por proveé di otro manera ku e rekurso ta yega. Ke men si bo konfia di bèrdat, e ta buska un solushon. E ta tres, e ta, e lo provee. Anto, i manera nos tema ta papiando awe di pas, I mean pas, sorry, sosiegu. Pas tambe, ora bo ta, ora bo ta na pas, bo por sosegá mehor. Ora bo ta na pas, bo kurpa ta den un estado di trankilidat ku tambe ta per, e ta preservá bo salud. Pasobra esei tambe ta importante. I otro pregunta ku Renisca a hasi, Ta importante tambe pa destaká ku Kòrbon tin diferente personalidat, tin introvertido, ekstrovertido. Ekstrovertido ta haña ora nan tin interakshon ku otro hende, nan ta sinti nan mes ku nan ta haña energia, manera un boost pa nan sigui. E introvertido gusta ta den un mas aislá, e ta haña energia dor ku e ta aislá. Ke men tin hende ku ta pasando masha bon mes awor aki. Pasobra nan a kus, nan ta sinti nan mes bon mes, nan no tin e nesesidat, pero un otro mester di e kontakto soshal. Pero ta p'esei nos tin bibiendo den e mundu virtual ku manera awor aki nos ta hañando un, nos tin kontakto virtual. Tambe ta importante pa ta proaktivo, kiko mi por hasi pa mi por keda ku sosiego. Konosé bo mes bon, konosé bo kurpa bon, konosé bo i resa ta importante, buska Dios ta importante, e ta duna bo asta konosementu, sabiduria i aseptá, aseptá tambe ku e situashon aki ta pasahero. Yes. E ta pasahero, e kos aki no ta bai keda pa semper. No atormentá bo mes mentalmente pasobra esei tambe ta bai kita bo pas, lo bo no tin sosiego, bo kurpa. Anto e manera René skirbi esei na kuminsamentu ku e revista mes ta bisa ku bo kurpa ta bai sinti manera ta un atake di pafó ku ta ta release kímikonan. Anto ya, ta sinti manera agredí, no? Ke men di, anto mi a gusta loke Roel Ronald a bisa, no? Ku e orashon, e konfiansa den Dios ta yuda hopi tambe. Yes, orashon de orashon sigur ta yuda. Anto ta mesora mi ke menshoná e versíkulo di Beibel tambe, Mateo diesun, 28 te 30, kaminda Dios ta sigurá ku e lo proveé, ku eigenlijk nos no tin pakiko ta tin strès. Pasobra tendendo ku sa papia riba e parti aki, e ta pone na mi mente, dus hende por tin deskanso den strès. Pasobra kon bo por tin strès i tambe deskanso? Mi por tin descanso den stress y eigenlijk teniendo e parte que ta laga mi comprende cu eigenlijk e ta un paz mental, que me ta un descanso mental. Anto yori, único forma pa bo por haña e descanso mental ei, Rosa, da manera pa mencioné, ta ora cu bo tin e conocimento dje palabra di Dios. Ora ku bo lesa Mateo 11, 28 te 30, òf Mateo 19 ku ta bisa tur loke ku ta ku bo pidi den su nòmber lo e por ta posibel, basta ku ta su boluntat, klaro. Anto ku su presensia ta huntu ku nos. Kimen ora ku bo haña ku versíkulonan di promesa ku Dios su presensia ta ku bo, bo mester haña pas mental, bèrdat? Sí. Sí, korekto. Yes. So tin un parti tambe tin algo ku ku um, nan ta usa ku yama um, un rouwproces. Eta un eta mane un un u asina aki. Dus laga nos bisa ku bijvoorbeeld si mi mag di hak of bin riba e tópiko ei pa e parti ei atrobe, ta laga nos bisa bo ta tin un bon bida promé. Dus bo ta tin trabou, bo ta tin kuminda, bo ta tin tur kos. Anto plotseling Covid a drenta. Einan algo a pasa. Bo ta será den kas. Bo no por sali, bo no por, bo no tin e pas mental, bo ta preokupá pasobra bo no tin trabou, bo no tin sèn. Anto bo ta drenta euri den e U. Ora bo ta den e U ei bo tin diferente stagesnan ku por bai sea di malu pa mihó òf e ta bai di malu pa peor. Anto bo tin ku zòrg pa bo no bai di e malu pa peor. Pasobra e ora bo ta sigui krea e u bai mas abou, mas abou, mas abou, te ora ku bo no ta mira e nesesidat di bida biba mes mas, anto sea bo ta mata bo mes òf bo ta hasi daño na otronan. Dus e pas mental ei ta ta hopi importante pa bo ta den kontakto ku Dios konstant, pa si bo ta den e situashon ei, Dios mes ta na bo e e pas mental ei i e konfiansa ku e lo bai proveé pa bo ku lo bo haña lokual ku bo pidi. Asina mes. Anto bo sa, e loke mi ta skucha bo ta papia, Rosa, Marko 6, 31 ta bisa, Dios mes ta invitá nos bin un ratu na banda i desertá i ta den un lugá di deskanso i deskansá un ratu. Nos por mira esaki tambe komo un bendishon. E mundu ta, nos ta den un manera, e asta e ehèmpel ku Reniska a usa di e persona ku tabata den e furelanta ta trata kore esaki aki, awor ke ta un oportunidat di restrukturá su bida, wak kon ke men den tur kos bo por mira e parti positivo. Pasobra ta importante pa bisa tambe ku deskanso no solamente ta regulá bo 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 preshon di di arterial, bo ta haña un mehor better mood, mi sa ku bo ta bisa na papiamentu, un Bo ta un mehor, bo ta un mehor base, dus bo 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 base ta, sí, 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 bo base ta, korekto. Correcto, bo no ta, bo ta, bo ta rabia liye, bo ta zundra liye. Sí, bo sobra bo ta mas descansa, bo ta mas eficiente, bo ta haya un fortaleza tambe pa surpasa um, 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 como te bisa, desafionan. Entonces, sí, ta si bo no ta descansa, bo no por enfrenta esakinan, no? Mm -hmm. Y men tin hopi otro cosnan práctico tambe ku ta ayuda pa mustra e ventahanan. Anto importante tambe ta por encima tambe di tur kos, ku si tu si un ser humano por tuma e disiplina di un bia pa siman deskansá ful. Pasobra esei ta pone ku bo por reset sigui bo trobe. Yes. Korekto. I a la bes skucha muzik tambe. Ora bai laga nos, ora bai laga nos Medellín, Roster. Nos tin gana di sigui papia, pero nos ora a yega aki, ke men nos tin ku rond af. Pero ta bon pa bo menshoná den e revista ta hasta menshoná skucha musikanan tambe ku ta sumamente relahante ku nos no a chèns di bai den dje. Pero mi por maginá ku esaki sigur sigur tin su resultado. Medellín, asina ke nos a yega na final. Nos a papia hopi, bo tin gana, nos tin gana di sigui papia, pero ora a bai, ora bai, Meida. I nos ta ban finalisá, sí, nos ta ban finalisá, nos ta ban finalisá nos programa djawe tardi kaminda nos a intitulá Sosegá bo kurpa lo gradisí bo pa esei. I nos tin ku finalis'é ku manera ku e versíkulo ku Medelise a menshoná den Marko, den e revista aki tambe ta bisa den Marko seis, 31, kaminda ta papia over di e e parti di sosiegu. Anto, asta Hesus den su tempu, oyente, Den tur lokual ku tabata hasi, a apartá ku su disipelnan p'e sosegá. I durante henter e ora aki nos a dialogá den diferente formanan kon abo por sosegá mentalmente i físikamente, ku no ta simplemente drumi, pero gewoonweg deskonektá for di lokual ku bo ta hasiendo diariamente. Anto esei ta e parti ku lo revitalisá bo kurpa. Dus si bo ke keda yòn, bo a yega 90 aña, anto bo kara ta yòn, nan ta kere ku bo tin 70, wèl, kuminsá deskansá. Pero si bo tin, pero si bo tin 40 awoki, anto ora bo yega, ora bo yega, ban pone 50, nan ta kere ku bo tin 60, Mi yu, keda trabai. Sí, keda trabai, no hasi bo ehersisio, keda tin stress. Ade ora bo sa ku e plooinan ta sali hopi mas trempan. Dus, Ja. eigenlijk si bo wak bon, e, e, e bunitesa di paden ta reflehá riba bo kara na momento ku bo tin e sosiegu mental. Dios ta nos ke parte ke meida ku Roston. E ta fácil pa Amen, papia, sigur. pero no ta fácil den práctica, pero no imposible tampoco. E ta gewoon No imposible. training. Sí. I mi ta hopi bon e, ku e pandemia aki ta duna nos tur e po- oportunidat di reajustá nos bida, pasobra ora ku bo ora ki bo ta na kas, manera Rosnan a bisa na kuminsamentu, bo tin e outonomia pa manehá bo bo oranan, pa restrukturá bo oranan, so ta un un oportunidat grandi tambe, eigenlijk as kasi manera un regalo si bo mira positivamente, ku bo por desaroyá hábitonan ku un struktura mas apropiá pa bo kurpa, hinkando intervalonan di deskanso. Asina mes. Oyente, asina ki nos a yega na nos final. Nos yega na final di nos programa. Rolston, un miyon di danki pa bo acepta, eh, pa bo aceptacion di nos invitacion pa ta cu nos aki na den nos sistema nobo aki cu nos ta mete cu na kita kita pa nos oyentenan cu ta wak pa nos Facebook page y YouTube. Ah, danki un miyon pa bo tempo. Bo ultimo palabra na Rolston. Un placer, un placer, danki pa e invitacion tambe y mi ta spera cu di locual cu mi a bring to the table lo mi por a concientisa algun di nos oyentenan tambe pa cu e parti di descanso vooral ta esun hopi belangrijk y e parti di ehercicio tambe ta algo cu ta mantene bo yong y cu asina tambe bo por haña e pas y e descanso mental, vooral cu nos ta den e covid awor aki sinta cu bo no por sali, bo no por haci nada, cu e parti ey tambe lo yuda e oyentenan eri pa nan por sigui funciona optimalmente eri. Yes, un bes mas Roston, danki. Radio Speransa Kòrsou. Radio Speransa Kòrsou. E radio ku lo kambia bo bida. Rosten, danki pa tabata ku nos awe tardi den e programa di Prioridat. Tabata un plaser pa tin bo huntu ku nos pa papia un tópiko asina interesante di deskanso pasobra bo kurpa lo gradisí bo. Asina mes, Medelis, nos a yega na final di un programa asina liye un ora bai. Pues, Medelis, danki un bia mas ku nos por ta huntu den nos programa Prioridat. Sí, danki ta bo tambe Reniska, tabata un placer como semper di sirbi e comunidad y por ta hunto cu boso den otro programa tan informativo di Prioridad. Asina mes, pues oyente, asina nos yega na final y otro siman, sí, sí, otro siman cu Dios ke, na e mesun ora, na e mesun emisora, na e mesun pagina di Facebook page, na e mesun YouTube channel, ami Reniska Mutuel hunto cu Maydelis Luis, Nos lo topa den e siguiente programa di Prioridad. Chao chao! Radio Speransa Kòrsou. Radio Speransa Kòrsou. E radio ku lo kambia bo bida. Bo tabata sa ku si bo sosegá sufisiente bo kurpa lo gradisí bo p'esei? Lo bo ke sa mas tambe ki relashon tin entre músika, siñamentu i memoria? Wèl, den e prioridat aki lo tin rekomendashonnan tambe práktiko pa tur ku ta pensa pa kasa. P'esei, bo no por pèrdè e prioridat aki di e luna di mart. Pues, Buska di bo awe mes den e orarionan di ofisina òf tuma kontakto ku nos na 685 40 37. Skucha nos programa tur djadumingu pa mitar di kuater na Radio Delta 92.7 i tambe wak nos live riba nos página di Facebook page. Prioridat, Prinsipionan di bida na alkanse di tur. Bo Prioridad na radio. Sí, bo revista Prioridad lo ta na radio. For di diesnuebe di novèmber, Radio Speransa Kòrsou ta presentá bo revista Prioridad. Ademas, bo por sigui nos live a traves di nos página di Facebook Prioridad Curaçao. Pa mayor informashon, bo por yama nos na telefòn 670 48 67 òf 685 40 37. Nos email ta prioridadcuracao at gmail dot com. Tambe bo por komuniká ku nos atraves di nos página di Facebook Prioridad Curaçao i bo por sigui nos via Instagram at Prioridad. Kòrda, djadumingu próksimo bo revista Prioridad na Radio Speransa Kòrsou.